Shalom. Tapuji Tuhatta, marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Disuruh debatado anakna, gabe pardenggana taringot tudosata, hamu aliak kadongan, molosongoni di haholongi debata hita, ikut dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, na sokal jalan na bonar, dialo hodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na ser marroha, alani i hupangido hami tuho, sairamo ti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alay togu-togu hami marhite-hite tordim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Tapuji Tuhatta, marede mahita. Muak
Martangion hamuma sika nepatik di mingguta sadarion. Imasian buku sada Petrus tolu ayat sia. Songonom madidok disi. Unang mabalosok kamu najat aloni najat. Pangisahion aloni pangisahion. Lamma masu-masu mahamu. Aina yang tiano muna do pasu-pasu. Ubay natarjo hamu. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata. Lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulaon na hobar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Topoti madu satta tuado panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan, sitopan na sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula ami, marhite sian pangalaw sion nami di patimu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami na roai. Nang sian pakatayon nami na soture. Rodi pangoloyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natama si tutudo hona uhum hami. Ala ni dosa nami i. Alay natarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi maroham di hami. Alede bata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluhukna jala suruh mator di parbadia tu rohan nami be. Asa tarabahen hami mangului ho di bagasan hati goran dot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sora suda na pinarbaga-bagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Aidang adong ibar ni ay saluhu do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor binahin ni basa-basa marhitesian asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Hata ni debata turput ni epistel di mingguta sadarion imana tarsurat sian sada Musa 50 ayat 15 satu ayat 20 sada. Tajahama margati soreng. Di papos si Joseph rohani haha anggina. Alai mabiar do akka haha anggini si Joseph dung mate amana sidai. Akan nina nasida ma. Atik tung beha di hosom si Joseph pita maon. Gabi di pasudul tu hita sude naroa. Naita baheni tu ibana. Songonom madok hamu tu si Joseph. Saimar pamuati maroha roham di hajahaton ni haha anggim dohot di dosa nasidai. Aitung naroa do nabinahin nasidai tuho oppe. Saimar pamuati maroham di hajahaton ni akan naposo ni debata ni amatai. Alai tangis do anggo si Joseph dung didok nasida songoni tu ibana. Dungini nasi Joseph mamadok nasida. Unang hamu mabiar. Ainda guru di debatado nang au.
onpe unang mabiar hamu, au ma marmuduhon hamu dohot anak komuna dungi diapul manasida pasabab pom rohana sida. Ima sahakna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Puji-pujian sian kor punguanina. Tapuji Tuhata marede mahita.
tahati dakko maha porsiao tai songon nahinati dakko ni dongata saha porsiao disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangi dotan au porsia di Yesus Kristus anak inde bata Jahoba na sasadai iman natin hubuhan ni si Maria na gabi-gabi siaton di perbadia adorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tuban waturu dung ditanom na mulak mangoli di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun dia bata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana paima mulak soko tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohok na mate au porsiat tondi perbadia jala adong sada huria na badia huria atau panyala Kristen dohok dia sisan ni dosa dohok dia tai na mandok mula mangolu sogot daging ni halak naung mate dohok danguluan na sorasuda amin. Puji-pujian sian kor punguan nama.
ABG matik ting di Huriata. Salom, oras madita salutna, yang wamanami, inanami, swangsong nina pusobulung, tabigi matutu titing na masa, di bagasan sa mingguon, imaminggu tanggal 17 September 2020, na parjolo, maragam. Sada, guar ni mingguta sa darion, imaminggu, pasaplimahon, dung Trinitatis, topik minggu, unang hamu menghumi atau jangan menghakimi. 2. Pertanyaan ulaya 2 dohot pemilihan calon situa wilayah 2. Patupaun ni Huriata do pertanyaan ulaya 2 sekaligus pemilihan calon situa wilayah 2 Gudangna 2 halak di hari Selasa tanggal 17 September 2020 di bagas ni keluarga V. Panjaitan ST Inang S. Boru na 70 nama ringanan di Kompleks PU Badoka asa Roma sude ruas ni wilayah 2 dohot parhalado maddohoti partanyangani. Tolu. Rencana ulaun pesta ulang tahun, pesta gotilon dohot tahun profesionalisme. Domu tu ulaun ni panitia pesta ulang tahun, pesta gotilon dohot tahun profesionalisme di Huriata, omma nanaing si patupauta laho madukung ulaun nasida. Sada, totok ripe 700.000 rupiah per keluarga. Dohot sumbangan sukarela atau donateu. 2. Patupaun ni panitia basar makanan sipul parmingguon dohot kupon udian di pertanyaan wilayah. Tolu. Perlombaan mewarnai untuk anak sekolah minggu di hari mingguon tanggal 17 September 2020 pukul 10.00 wita. 4. Perlombaan marjamita manang berkhutbah. Dohot cerdas cermat Alkitab CCA tu kategorial ama. Cerdas cermat buku WD manang CCBE tu kategorial ina di hari Sabtu tanggal 30 September 2020 pukul 10.05 wita. 5. Perlombaan nyanyi dohot tortor Batak tu anak sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 14 Oktober 2020 pukul 10.05 wita. 6. Perlombaan menyusun ayat Alkitab storytelling the Bible dohot vokal grup kreasi tu remaja dohot naposobulung di hari Sabtu tanggal 28 Oktober 2020 pukul 10.05 wita. 7. Kegiatan kaloran jalan sehat dohot Fun Games di hari Sabtu tanggal 4 November 2020 pukul 7.00 wita. 8. Perlombaan catur tu ama lomba make up dohot sanggul tu ina songoni nang tu vokal grup ina di hari Minggu tanggal 5 November 2020 pukul 12.00 wita. Sia. Pesta puncak ulang tahun pesta gotilon dohot tahun profesionalisme di hari tanggal 12 November 2020. Asa parsidohot masudehita ruas ni Huriata lau madukung akka program ni panitia pesta ulang tahun pesta gotilon dohot tahun profesionalisme di Huriata. Napaupaton ibadah Sabtu ceria anak sekolah minggu. Patupaun ni Huriata do Sabtu ceria anak sekolah minggu di
di hari Sabtu tanggal 20 September 2020 di Bagasni Gita Putri Nababan, Mikaila Putri Nababan, Dohot Dean Dirgantara Nababan di Kompleks Perumahan Otoritas Bandara Hasanuddin. Masuk pukul 10.00 WITA. Asa Roma Sude anak sekolah minggu di Ulauni. Palimahon pembentukan panitia Natal. Pinabotohon matu Sude pengurus kategorial sekolah minggu remaja Naposo Bulung ama ina dohot lansia asa dibentuk ma panitia Natal dohot dipatupa latihan Natal songon persiapan di Natal di bulan Desember 2020 nanaingro. Panopon pelia tujolo. Di mingguta sadarion pasaton pelia tujolo dohita marhite amplop bahen tupakta tu diakoni ni huriata. Ituhon ruas namar sahid. Perhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manangyakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatama na mangalehon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa dipabawa ma tu parhalado manang padita. Ruas namar sahid. Sada Agusta Christine Boru Sianipar dirawat di Jabu. 2. Bapak MU Hutagalung dirawat di Jabu. 3. Nang Nyonya Purba LS Boru Panjaitan dirawat di Rumah Sakit Siloam. Napawaluhon ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun sian tanggal 10 sada satu tanggal 17 September. Saitu hatama na mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hahipason. Ruas namar ulang tahun. Sada Sitong Gabrielo Pratama Sitorus anak sekolah minggu 10 sada September wilayah 2. 2. Marcel Maranat Simbolon anak sekolah minggu 10 sada September wilayah 2. Tolu Sintua MN Hutajulu 12 September wilayah 2. 4. Stephen Kaisar Hutasoit Naposo tanggal 12 September wilayah Tolu. 5. Mario Fernando Rumahorbo SPSI tanggal 12 September wilayah Tolu. 6. S Boruna Pitupulu tanggal 14 September 2000 tanggal 14 September wilayah 2. 7. JML Tampu Bolon tanggal 14 September wilayah Sada. PPH Panjaitan tanggal 15 September wilayah 2. Hotniel Yan Fieter Hutapea anak sekolah minggu tanggal 16 September wilayah Tolu. 10. Yosi Immanuel Nababan Naposo tanggal 16 September wilayah Sada. 10 sada Dean Dirgantara Nababan anak sekolah minggu tanggal 17 September wilayah 2. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabdirangna do hamuraon dohot hamuliaon. Sia ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot sudi ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun pardongan saripeon ma turuas na merayahon sian tanggal 10 sada satu tanggal 17 September. Ruas na merayahon sada keluarga amang Detrandus PMC Hotang Inang A Boru Samosir SPD tanggal 10 September wilayah Tolu. Saitu hatama nasai totong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10. Ruas naro tu parmingguan. Rabu tanggal 6 September 2020 Tolu
pertanyaan perhalado dohot keluarga di bagas ni amang sutua esi hombing inang erbor sinaga 25 halak. Tanggal 10 September 2020 ibadah umum 132 halak. Minggu tanggal 10 September 2020 sekolah minggu 45 halak. Selasa tanggal 12 September 2020 pertanyaan wilayah Sada di bagas ni amang keluarga pendeta UV Hutasoit MTH inang CS Boru Sagala AMD. Gudangna 22 halak. Sabtu tanggal 16 September 2020 PA Maina di Gereja HGBP Tamarunang 22 halak. Napaduaon Parhepengon ni huriata boy matabereng di titing Parhepengon na adong di Hitabe. Songoni matiting ni huriata di bagasan mingguon tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dohot lasen roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di goarni tuhatai. Amin. Tapuji Tuhata huhut papumupelean sadaa sadabe. Ra Jesu
satu. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mengaramoti akate-ate dohot pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Cek satu cek. Huria na hinaholongan tabukama bibelta jamita di parmingguan sadarion sada Korin bidu opat ayat sada tu 5. 1 Korintus pasal 4 ayat 1 sampai 5. Sada Korin opat ayat sada tu 5. Surung ni tohonan apostel. Dirajumi jolmai mahami parhalado ni Kristus. Jala juara bagas ni akka hahomion ni debata. Jumolo di pangido diaka juara bagas naing haposan nasida Jupang otik doi kuetong anggo hamu manang rapot paruhuman ni jolma manguhumi au pe dang huumi diriku. Aida ngadong salaku anggo na huboto. Alai idada gabe pitor au hinorhoni Tuhanido manguhumi au. Dibaheni unang hamu manguhumi dinasotikina tagan soro Tuhani. Patiuronna do nabuni dinaholom. Jala papataronna do tahi-tahini roha. Disima dapotan puji-pujian genup sian debata. Ido sehati turpuk. Hamu kadongan di posisihon apostel Paulus do dirina songon parhalado. Bolo di hati Indonesia didok doi hamba. Kami adalah hamba Tuhan. Songon hami aka parhala doma. Hami au padita rapdot aka dongaku situa. Kami adalah hamba Tuhan. Maulona margoar hamba. Dang boy lomonami. Ikon lomoni debatado naikon saut di hami. Dia ma lomoni rohani debata ikonido sipatu paon. Dang lomoni rohani padita, dang lomoni rohani situa. Alai lomoni rohani debatado na ikon saut dia kaulaon. Alani ganup halak na memposisihon dirinya sebagai hamba manang parhalado. Ima gabe halak na haposan atau orang yang dapat dipercaya. Seorang hamba, seorang parhalado itu harus orang yang dipercaya. Haposan doi bana di hatana manangdang. Moloso haposan be berarti dang hamba.
dang parhalado. Songonima kahalak na porosia tu Kristus. Molog na yung gabi halak na haposan doha mo akamang akainang remaja na pasubulong. Kalau saudara-saudara mau menjadi orang yang dipercaya, ikon jonok, ikon rosu parsauran rap dohot di bata. Karena orang-orang yang dekat dengan Tuhanlah orang-orang yang dapat dipercaya. Jadi kalau perusahaan senang mempercayakan jemaat HKBP Tamarunang bekerja, harus kita dekat dengan Tuhan. Kalau pemerintah senang dengan kehadiran jemaat HKBP di Sulsel, di Makassar, di Maros sekitarnya, berarti jemaat HKBP itu harus dekat dengan Tuhan. Orang yang dekat dengan Tuhanlah orang yang dekat, orang yang dapat dipercaya. Iba pergumulan si Paulus ala hamba do ibana, karena dang adong hak di ibana, holan hak di ibata do naikon saut di ibana. Alani si Paulus dang olo ibana, dia tidak mau menghakimi dirinya sendiri. Banyak orang sekarang menghakimi dirinya sendiri. Halak na manguhumi dirinya sendiri, ima halak na olo say toktong manol soli diri nai. Orang yang selalu menghakimi dirinya, orang yang selalu menyesali keadaan hidupnya. Disesalilah keluarganya, disesalilah pekerjaannya, disesalilah penampilannya. Dia melihat dirinya ini tidak ada yang baik. Dia menyesal menjadi dirinya. Dia selalu menghakimi, bahkan dia mengutuk dirinya itu. Itu bahaya orang yang seperti itu. Orang yang selalu menghakimi dirinya sendiri adalah orang yang minder. Minder maibana, dangolobe tampil di gereja, dangolobe tampil di punguan marga, dangolobe tampil di tonggo-tonggo di masyarakat. Karena dia selalu melihat dirinya itu salah. Dirinya itu tidak benar. Dirinya itu buruk. Dirinya itu jelek, dirinya itu jahat, tidak ada manfaatnya. Bahkan orang yang seperti ini cenderung untuk melakukan hal-hal yang berbahaya. Itu kalau orang yang suka menghakimi dirinya sendiri. Ido bahan di doksi Paulus ma. Molo penghakiman, molo manguhumi hak ni debatadoi. Ido topik di minggu ta hamo kamang hamo kenang remaja na pesubuluk unak kau manguhumi. Jangan menghakimi. Karena apa? Karena itu adalah hak Tuhan. Orang yang menghakimi berarti dia mengambil haknya Tuhan. Kenapa kita tidak boleh menghakimi? Kenapa harus Tuhan yang menghakimi? Karena Tuhanlah yang tahu seluruh keadaan manusia. Dia yang tahu pergumulan manusia. Dia yang tahu apa yang kita rasakan. Dan Tuhan yang tahu apa rahasia manusia itu. Meskipun tidak ada orang yang tahu rahasia kita, tapi Tuhan itu tahu apa rahasiamu. Jadi hanya Tuhanlah yang berhak untuk menghukum. Hanya Tuhanlah yang berhak untuk menghakimi. Itu makanya tadi dikatakan dia napalimahon. Patiuron nadoda buni. Yang tersembunyi itu akan diungkapkan. Dang adong nasopatar di jeloni di bata. Mana songo dia gogoni jolma mandabunihon dang boi. Sapala debata papatarhon dang tolap di portibion manabunihon. Namangyut, kenapa hanya Allah yang menghakimi? Karena hanya Tuhanlah yang mengetahui motivasi manusia itu.
Tuhan yang mengetahui motivasi kita datang ke gereja ini. Kalau saya tidak tahu, kita tidak tahu apa motivasi kita masing-masing. Tapi Tuhan tahu apa motivasi kita. Itu makanya hanya Tuhan yang berhak untuk menghakimi. Tidak ada yang lain. Alani hamo kadongan sahapor seon saleleng tasadari isehita di jolon di bata boi mahita menghargai halak. Saleleng gabe jol mana haposak kita radot mahita dia kaulaon nunut dia kaparngoluan radot nang didirita jala radot nang dihata ima halak na haposan radot diulaon nunut dia kapakobasion radot nang dihata molo halak na haposan molo dengar radot hatana dang be mangorui semangat ni halak gabe hata na membangun mbak gabe hata na malon inspirasi dot aspirasi ma alani di doksi Paulus Madison di ayat 4 dada gabe pitor au hinoroni saya adalah orang berdosa sarupa songo kita doha mua kamang hamua kenang jolma pardosa dohita. Oleh karena itu gereja ialah perkumpulan orang-orang berdosa. Gereja itu perkumpulan orang-orang berdosa yang membutuhkan pengampunan Tuhan. Jadi orang yang rajin ke gereja ialah orang yang betul-betul membutuhkan pengampunan Tuhan. Jadi molo ringga sita mar minggu nama uas dalam masihol dehita dihasesani dosa. Itu tadana roh hita mar minggu. Nama uas doa Tuhan dia sini roham. Pardosa godang dohami. Dangadong hami natikos nanggosa dangadong. Nadipati kosodo, nadipati gorhodo, ubay na rohami tu gerejaon. Nama uas dohami Tuhan. Atong sesa madosa nami ido halak na ringgas tu parmingguan. Ala si Paulus mengadopi ketantangan nama cemorat di Huria Korin. Huria Korin ini mahalak huria na malo gereja yang pintar, gereja yang pandai. Jemaatnya penuh dengan intelek, penuh dengan ahli-ahli filsafat. Jadi dibereng masih Paulus rap dota kadonganna di ponten maibana dinilai. Si Pauluson dang tikos akan asala doibana. Tetapi si Paulus tidak mau memposisikan dirinya dengan penilaian orang. Sama itu seperti pemain sepak bola. Baru-baru ini Cristiano Ronaldo ditransfer ke klub yang ada di Arab Saudi. Lionel Messi ditransfer ke klub yang ada di Amerika. Kalau ada pemain baru di klub sepak bola, itu biasanya disorot itu. Semua media massa menyorot bagaimana ini pemain sepak bola ini. Baguskah dia? Mantapkah dia? Denggando sesuai dengan harga transfernya atau tidak? Mengecewakan atau tidak? Penilaian orang itu banyak dan sampailah kepada pemain baru ini. Tetapi ketika si Paulus dinilai oleh beribu-ribu orang, si Paulus tidak mau tergantung dengan penilaian orang. Dia menjadi diri sendiri. Parhaladon ini huria doau, halakna haposat doau, hamba doau, budak di debata doau. Kalau ada orang yang menilaimu, berdirilah sendiri. Jangan tergantung dengan penilaian orang lain. Dan kita tidak bisa melarang orang menilai kita, tidak bisa. Orang bebas menilai kita, tetapi kita juga bebas menjadi diri kita. Kadang kita kesal dikatakan begini, amang pendeta agak gemukan ya.
Mungkin kita kesal, orang mau jadi kurus kok tambah gemukan. Kenapa cenderung kita kesal? Padahal orang itu bebas menilai kita. Bebas, dia berhak menilai kita, apapun kita, bagaimanapun kita. Karena kita memberi power kita ke situ, perhatian kita ke situ, makanya kita menjadi kesal. Andai kata kita tidak memberi perhatian kita kepada orang yang menilai kita, maka kita akan biasa-biasa saja. Kita akan tidak menjadi marah. Karena apa? Karena orang yang menilai kita itu tidak tahu siapa sebenarnya kita. Dia hanya tahu sebatas nilai luar saja, tetapi nilai dalam hanya Tuhan yang tahu. Oleh karena itu jangan tergantung dengan penilaian orang akan pekerjaanmu, tapi tergantunglah kepada Tuhan. Selama saudara tergantung dengan penilaian orang, selama itu saudara ditawan. Saudara tidak bisa bebas. Karena saudara terlalu melihat cibiran orang, penilaian orang, bagaimana orang suka kepada saya, sehingga saudara akan tertawan seperti di penjara. Be yourself, jadi dirimu sendiri. Sama seperti si Paulus. Parhala doni huria doau, budak doau, hamba doau, haposan doau, ala jonok au tu debata, dan jonok au tu penilaian jolma. Amin. Martanya Mahita. Mulia tema diho ale Tuhan. Di paingot ho do hami, aso nang gabe panguhum hami, tudungan nami, tu sude jolma. Ramoti mahami Tuhan. Asa haposan hami. Haposan hami, marhite naradot dia kaulaon di pakatayon ima tadana halak na jonok jala denggan parsauran nami dohot ho Tuhan. Pasu-pasu akamanami nanami remaja na pasubulung sikola minggu sahat wakalan sia na met-met sahat wakana magudang ruasmon dia kapacarian nasida akaulaon nomor 33 na ASN TNI Polri berwira swasta dohot nadong usaha nabe ramotan muma sude akan napinatupan di tangan nasida Tuhan bain pasu-pasu bain lastiroha dia ke keluarga pos rohanami nahado mandongani akar was di huriam gok niaka pergumulan parngoluan saya toktong di hamona kokodo ruasmon pergumulan di parumah tanggaon di paranakonon di surukap di todi di parkerejoan patiron mu masaluhut rohanang pikiran ruasmon Tuhan mengide mamereng paimahon pasu-pasum ale Yesus Tuhan nami hutangnya kokaima ruas di huriam na di bagasan parsahiton naung hubegi hami marhite tikting na dirawat di rumah sakit dohot di Jabunabe ramutanmu manasida ruas di huriam na di bagasan habot niroha keluarga Saragi Boru Panjaitan, keluarga Saragi Boru Hutahayan, di parmoding nina tua-tua Boru nasida opung gersom Boru Panjaitan. Pargogoi ma di dua keluarga ruasmon Tuhan. Apu lima rohana sida. Leho pakirimon. Leho nang aka kelancaran di ulaon sadarion dohot marsogot sahatu patoru inanami namarujungi tu inganan pasato kinani
pasu-pasu nang ruasmon namor ulang tahun hatu tubuh doho parungan cari peon sahat madinasida gajang ni umur dot las niroha nang sude akan naung mangalehon hamauliateon manupahi ulaun di tonga-tonga ni huria dohot di ulaun ni pesta nami pesta gotilon ulang tahun dohot tahun para profesionalisme pos rohanami aka ulaun nong mardalan di bagasa minggu na salpu sahat tu matani ulaun di bulan November nahodo manglon hagogon tua kapanitia dohot semangat nang dihami ruas dohot pemilihan calon situa wilayah 2 alamat cari kot do akan naposom Tuhan tabani akan adong terlumubi di wilayah 2 homa mamilit marhite ruas di partangyangan nih manang ise na terpilit na hodo tutu na menjoi bana ale Tuhan on matutu tangyang nami pangeduan nami sayo matutu mengalusi di tikina akan nahu pangidoh kami alai saya sahut matutu lomoni roham marhite hami marhite Yesus Kristus saya mertangiang amin. Tapuji tu hatta maradehita papungu peliat tu jolo tu pakta tu diakoni ni huriata.
martangyak kon mapel liata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Ho do haroroni saluhut silon leho na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat hami masya na nilehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mutong-atongan ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisleon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok noliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Amen.
dari kau sungguhi asa gawe Maria durana doruse asa sairo satame